မင်္ဂလာပါရှင်VOA TV မဂ္ဂဇင်းစီစဉ်ကကြိုဆိုပါရစေ။VOA မြန်မာ TV သတင်းလောင်းအပေါ်တွင်VOA အားချရုပ်မြင်သံကြားစီစဉ်တွေကိုအေးရှားဆက်သွေးဂျူရီကနေနေ့စဉ်24ရက်နေ့ပတ်လုံးထုတ်လွှင့်ပေးနေပါတယ်။နေ့စဉ်မနေ့9ရက်နေ့တိုင်းမှာမြန်မာပိုင်းစီစဉ်တစ်ခုတင်ဆက်ပေးပြီးတော့နောက်တစ်နေ့မနေ့စီစဉ်တစ်မပြောင်းခင်အထိအကြိမ်ကြိမ်ထပ်မံထုတ်လွှင့်ပေးနေပါတယ်။ဒါနဲ့ကိုသိန်းထ
In Burma, we continue to see a country that was isolated for so many years, slowly moving away, not just from dictatorship, but အစိုးရဌာနတွေမှာအရာရဲမှူရန်တွေကလုပ်ငန်းကျွမ်းကျင်မှုမှာအားနည်းနေသလိုယင်းနှိမ့်ညွန့်နှံသူတွေဘက်ကလည်းမြန်မာနိုင်ငံရဲ့အခြေအနေပေါ်စိုးရင်စိတ်တွေနဲ့စောင့်ကြည့်နေကြတဲ့အခြေအနေမှာရှိနေသေးပဲလို့ပြည်ထောင်စုဝန်ကြီးဦးစိုးသိန်းကပြောဆိုလိုက်ပါတယ်ရှင်။ဒီလိုလေကျွန်တော်တို့မြန်မာသူတို့ဖြစ်ဖို့ကန့်သတ်ချက်တွေအများကြီးရှိတာပေါ့နော်။ဒါပေမဲ့အရင်တော့အချိန်နဲ့တွေးကြည့်ရ
Season, Kabarwanga Tensha, Joja, Durine, Nubina, Senuia, Drin, Duru, Tarigu, Pyopia, Penny, Tadayan, Drin, Larigule, Tolum, Bibu, Shiba, Kamia. ကဲကိုသိန်းထိုင်ဦးရေကုပ္ပထမဆုံးတော့မြန်မာနဲ့ကဘာကပြီးခဲ့တဲ့တပတ်အတွင်းထူးခြားတဲ့သတင်းတွေကိုကောက်နှုတ်တင်ပြကြအောင်လားဟုတ်ကဲ့ကောင်းပါပြီခင်ဗျာဥပဒေနဲ့မူဝါဒရေးရပြန်ပြောင်းသုံးသပ်ချက်တွေကိုအာဏာပိုင်တွေအပြည့်အဝအကောင်အထည်ဖော်ရမျိုးမရှိခဲ့ပေမဲ့2019နှစ်အတွင်းမြန်မာအစိုးရရဲ့လူခွင့်ရေးမှတ်တမ်းဟာဒုတက်လာခဲ့တယ်လို့အမေရိကန်နိုင်ငံသားကြီးဌာနရဲ့နှစ
USAID American ပြည်ထောင်စုနိုင်ငံတကာဖွံ့ဖြိုးရေးအစီအစဉ်ကြီးကဒေါက်တာရာဂျစ်ရှာကပြောပါလေယူကရိန်းနိုင်ငံကအထင်မြင်မားနိုင်တဲ့ဆောင်ရွက်မှုမျိုးတစုံတရာမလုပ်ဖို့အမေရိကန်ကာကွယ်ရေးဝန်ကြီးချက်ဟေဂယ်ကရုရှားကိုသတိပေးလိုက်သလိုယူကရိန်းရဲ့ပိုင်နဲ့တည်ထက်ခိုင်မြဲဖို့အတွက်အမေရိကန်ကခိုင်ခိုင်မာမာထောက်ခံတယ်လို့လည်းပြောပါလေဒီလိုတစ်ပတ်အတွင်းထူးခြားတဲ့သတင်းတွေကိုဒေါက်ခင်မျိုးသက်ကတင်ဆက်ပေးပါလိမ့်မယ်ခင်ဗျာအာနာဗန်တွေကတိုင်းရင်းသားဒေသဆိုင်ရာတွေအပါအဝင်အဆင့်တိုင်းမှာဥပဒေနဲ့မူဝါဒရေးရာပြန်ပြောင်းသုံးသပ်ချက်တွေကိုအပြည့်အဝဒါမှမဟုတ်အစဉ်တစိုက်အကောင့်ထဲပေါ်ရာမျိုးမရှိခဲ့ပေမဲ့2013ခုနှစ်အတွင်းမြန်မာအစိုးရရဲ့လူခွင့်ရေးမှတ်တမ်းဟာတိုးတက်လာခဲ့တယ်လို့အမေရိကန်နိုင်ငံခြားရေးဌာနရဲ့နှစ်ပတ်လည်အစဉ်ခန်းစာမှာဖော်ပြလိုက်ပါတယ်။ဒါပေမဲ့လည်းနိုင်ငံတော်ဟောင်းမှာလူခွင့်ရေးဆိုင်ရာတည်တာထင်ရှားတဲ့ပြဿနာတွေရှိနေတုံးပဲဆိုတော့ကိုအစဉ်ခန်းစာမှာဖော်ပြထားတယ်လို့နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီးဂျွန်ကယ်ရီကလည်းထောက်ပြခဲ့ပါတယ်။ In Burma we continue to see a country that was isolated for so many years slowly moving away.Not just from dictatorship, but toward a more productive partnering with the United States and the international community. So there မြန်မာနိုင်ငံဟာတဖြည်းဖြည်းပြောင်းလဲနေုံသာမကအမေရိကန်ပြည်ထောင်စုအပါအဝင်နိုင်ငံတကာအတိုက်အခိုင်းနဲ့ပိုးပြီးအပြည့်အစုံဆောင်တဲ့မိဖက်ဆက်ဆံရေးစီဥတီသွားနေတာတွေ့ရတယ်လို့ဒီမိုကရေစီနီးလမ်းမကျတဲ့
အခြေခံဥပဒေပြုပြင်ပြောင်းလဲရေးကနေခွဲခြားဆက်ဆံမှုတွေအဆုံးသတ်ရေးဘာသာရေးနဲ့လူနည်းစုတိုင်းရင်းသားတွေအပေါ်မှာအကြမ်းဖက်မှုတွေအဆုံးသတ်ရေးစတဲ့စိန်ခေါ်မှုတွေကိုရင်ဆိုင်နေရဆဲဖြစ်ကြောင်းတွေ့ရတယ်လို့ဆိုပါတယ်။အမေရိကန်ပြည်ထောင်စုအနေနဲ့ပြဿနာတွေကိုရိုးသားစွာထုတ်ဖော်ပြောနေတဲ့တစ်ချိန်တည်းမှာပဲတိုးတက်အောင်လဲဆက်ပြီးအားပေးသွားမယ်လို့ဝန်ကြီးကယ်ရီကပြောပါတယ်။မြန်မာနိုင်ငံမှာတိတာတိုးတက်တဲ့အပြောင်းလဲတွေရှိလာခဲ့ပေမဲ့ဒီအပြောင်းလဲတွေကိုကြီးလက်နေပြည်သူတွေခံစား권မရသေးတာကြောင့်တိုးတက်မှုမှာအချိုးမညီတာတွေရှိနေကြောင်း USAID အနေနဲ့ကြီးလက်ဖွံ့ဖြိုးရေးကိုအဓိကထားကူညီဆောင်ရွက်သွားမှာဖြစ်တယ်လို့ USAID American ပြည်ထောင်စုနိုင်ငံတကာဖွံ့ဖြိုးရေးအစီအစဉ်ရဲ့အကြီးအကဲဒေါက်တာရာဂျစ်ရှာကပြောပါတယ် To support rural economic development through agriculture, nutrition and productivity growth in Myanmar.မြန်မာနိုင်ငံဟာအတိတ်ကာလတုန်းကလေယာစိုက်ပျိုးရေးမှာအလားအလာကောင်းခဲ့တဲ့အတွေ့အကြုံရှိတာကြောင့်လည်းမြန်မာအနာဂတ်တိုးတက်လာပွဲရှိတယ်လို့ယုံကြည်တဲ့အကြောင်းကြာသပတေးနေ့ညနေပိုင်းကရန်ကုန် UNOPS ရုံးမှာအရက်ဖက်လူမှုအဖွဲ့အစည်းတွေဖွံ့ဖြိုးရေးဆိုင်ရာဆောင်ရွက်နေတဲ့အဖွဲ့အစည်းတွေနဲ့တွေ့ဆုံစဉ်မှာဒေါက်တာရှာကပြောတာပါ USAID အနေနဲ့ကြီးလက်ဖွံ့ဖြိုးရေးနဲ့လေယာစိုက်ပျိုးရေးအကူအညီပေးမှုတွေမှာအရှိတောင်အရှဒေသရင်းမှာအတွေ့အကြုံတွေရှိပြီးသားမို့ထိရောက်အောင်ကူညီပံ့ပိုးပေးနိုင်မယ်လို့ယူဆကြောင်းနဲ့တိုင်းရင်းသားဒေသတချို့မှာပဋိပက္ခတွေရှိနေတာဟာမြန်မာနိုင်ငံရဲ့စီးပွားရေးဖွံ့ဖြိုးမှုနဲ့တည်ငြိမ်မှုကိုချိမ့်ချောက်နေတဲ့အပြင်ယင်းနှမြုပ်နှံမှုတွေကိုလည်းတုံ့နှေးစေပါတယ်လို့ဒေါက်တာရှာကထောက်ပြခဲ့ပါတယ်ယူကရိန်းနိုင်ငံနဲ့ကပ်နေတဲ့ရုရှားနယ်စပ်မှာကင်းလှည့်ဖို့အတွက်ရုရှားတိုက်လေယာဉ်တွေဗုဒ္ဓဟူးနေ့ကဆစ်လွတ်ခဲ့ပါတယ်ရုရှားရဲ့ရေရက်အခြေစိုက်စခန်းတည်ရှိနေတဲ့ယူကရိန်းနိုင်ငံတောင်ပိုင်းရုရှားမျိုးနွယ်တွေအများစုနေထိုင်တဲ့ခရိုင်းမီးယားဒေသမှာလွတ်တော်နဲ့အစိုးရရုံးဝင်းတွေတဲကိုတနတ်သမားတွေကဝင်ရောက်စီးနှင်ခဲ့ပြီးရုရှားအလံတွေကိုထွန့်ထူခဲ့ကြပါတယ်။ယူကရိန်းနိုင်ငံဘက်ကအမြင်မှားနိုင်တဲ့ဆောင်ရွက်မှုမျိုးတစုံတရာမပြုတ်လုပ်ဖို့အတွက်အမေရိကန်ကာကွယ်ရေးဝန်ကြီးချက်ဟေဂယ်စ်ကရုရှားကိုသတိပေးလိုက်သလိုယူကရိန်းရဲ့ပိုင်နဲ့တည်တံ့ခိုင်မြဲစေဖို့အတွက်အမေရိကန်ဘက်ကခိုင်ခိုင်မာမာထောက်ခံတယ်လို့လည်းပြောပါတယ်မြန်မာနိုင်ငံမှာစီးပွားရေးဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်လာဖို့အတွက်ဈေးကွက်အပြိုင်ဆိုင်ဖြစ်လာအောင်ကြိုးပမ်းတဲ့နေရာမှာအစိုးရဌာနအတွင်းအရာရန်ကူရန်တွေကလုပ်ငန်းပိုင်ကျွမ်းကျင်မှုမှာအားနည်းချက်တွေရှိနေကြတယ်လို့ပြည်ထောင်စုဝန်ကြီးဦးစိုးသိန်းကပြောဆိုလိုက်ပါတယ်ပြပကနေလာရောက်ရင်းနှီးမြှုပ်နှံမှုစီစဉ်နေသူတွေကလည်းမြန်မာနိုင်ငံရဲ့အခြေအနေတွေပေါ်စိုးရိမ်မှုတွေနဲ့စောင့်ကြည့်နေကြသေးပါပဲလို့ဆိုပါရယ်စီးပွားရေးနဲ့သက်ဆိုင်တဲ့ဝန်ကြီးဌာနတွေကိုဆက်ဆက်ကြီးကြပ်ပြီးညှိနှိုင်းဆောင်ရွက်ပေးတာဝန်ယူထားရတဲ့ပြည်ထောင်စုဝန်ကြီးဦးစိုးသိန်းကို VOA ရန်ကုန်ရုံးခွဲတာဝန်ခံကိုသားညွန်ဦးကတွေ့ဆုံမေးမြန်းထားပါရယ်ရှုစားကြအောင်ပါရှင်ဝန်ကြီးအခုလိုမျိုးတွေ့ဆုံခွင့်ပေးတာကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ပထမဆုံးအရင်ဆုံးကျွန်တော်မေးချင်တာကတော့ဒီလက်ရှိမြန်မာနိုင်ငံစီးပွားရေးပြည်ပြောင်းလဲမှုပေါ်လုပ်နေတဲ့အခါမှာအခုအစိုးရတက်လာတာဆိုရင်တက်လာဆိုရင်နှစ်နှစ်ကျော်၃နှစ်ကာလရှိပါပြီအဲ့တော့ဒီကာလအတွင်းမှာအားရကျေနပ်လောက်ဆရာစီးပွားရေးပြည်မှုပြောင်းလဲမှုဘိုင်းမှာပေါ့ဘာတွေများတွေ့မိလဲသိထားမိလဲတခါတည်းတော့လေကျွန်တော်တို့မျှော်မှန်းတယ်လို့တော့ဖြစ်ဖို့ကန့်သတ်ချက်တွေအများကြီးရှိတာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အရင်တော့အချိန်နဲ့တွေးကြည့်ရင်တော့အားရဆရာလည်းရှိတယ်အားမရတာလည်းရှိတယ်ကြိုးစားအောင်မှလည်းရှိတယ်အဓိကအားရတာဆိုရင်တော့ကျွန်တော်က tourism sector ကိုပြောမယ် tourism အရန်တိတိတသာ changes ရှိတယ်တော်တော်အားရလာ tourism ဆိုတော့ tourism နဲ့ related ဖြစ်တဲ့ဟို enterprise တွေပါတူတက်လာတာပေါ့လာတူပဲ air transportation ပေါ့အလွန်အားရဖို့ကောင်းအောင်ကြောက်ခမန်းလေးတွေပြောင်းလဲသွားတယ်ခင်ရန်ကုန်လေစိတ်ကိုတွေ့လိမ့်မယ်အရင်တော့နှစ်နှစ်တည်းဆိုင်ဒါလေးနောက်တစ်ခါ ICT sector ကျွန်တော်တို့ tender လောက်တာခင်ဗျားသိပါတယ် Telenor နဲ့or aduna plus ကျွန်တော်ဒီ sector လဲဟိုလူတိုင်းအားရလောက်အောင်ပေါ့လူတိုင်းလက်ထက်မှာဟိုပေါ်ပေါ်မြင်းများနဲ့ sim card လေးတွေရှိပြီးသုံးနိုင်တာတွေ့ရတော့ဒါလည်းတော်တော်အားရစရာကောင်းတဲ့လုပ်ငန်းတွေပဲအခြားအားစားကောင်းတော့လူတွေကပွင့်လင်းမြင်သာလာတာပေါ့နော်ရခင်နဲ့ဆိုင်ဟုတ်ကဲ့ရခင်နဲ့ဆိုင်ပွင့်လင်းလာတယ်ဟိုဒါပေမဲ့ 100% ကြိုက်တယ်လို့ကျွန်တော်မပြောပါဘူးရခင်နဲ့ဆိုင်ကျွန်တော်လုပ်တွေသူတို့နားလည်လာတယ် interaction တွေရှိလာတယ် dialogue တွေရှိလာတယ်နော် human right to labor concern to peace to သူတို့ human right factors မှာ
ဟိုပြောနိုင်ဆိုနိုင်တာတွေတူးလာတာပေါ့เนาะအားရတာပေါ့ဟိုလုံးဝပျောက်သွားတယ်လို့လုံးမဆိုလို့ပါဘူးဒါဆိုရင်တော်တော်လေးလှုပ်ဖို့လူသေးတဲ့ဟိုအပိုင်းတွေဆိုရင်ဘယ်ပိုင်းတွေလို့တွက်မိပါလဲသုံးတက်မိပါလဲကျွန်တော်ကတော့ကျွန်တော်အတွေ့အရဖြင့်ဘာလှုပ်လို့တူးတက်ဖို့အပိုင်းကတော့ ကျော့ဘူးအော်ဒရေးရှင်းလောက်ရမယ်ဒါပေမဲ့လို့ယူဟက်တူဘီကယ်ကူလေးတက်အဲ့ဒီနှစ်ခုတော့ကျွန်တော်ကအရန်လူနေသေးတယ်လို့ဟိုဒီကောင်ကြောက်စရာကောင်းတယ်လို့ကျွန်တော်ထင်နေတယ်ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့နောက်ချက်ကရင်ကဆိုရင်တော့ဒီမြန်မာနိုင်ငံစီးပွားဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်မှုမှာအာနိုင်ငံတကာကနေပြီးတော့စီးပွားရေးပိတ်ဆို့တဲ့ကိစ္စမျိုးတွေရှိတယ်ကန့်သတ်တွေရှိတယ်အခုဆိုလို့ရှိရင
action ni pun lebih jeh lah lepas, no. Ma EU so cenderung tuh dene lama di mihai tuh lah le. Hala cenderung ni le di ma EU task force meeting lau de, Lady Ashtanga tepat cenderung hat tepat. Ini ni nahl le lah. Tuh lor Germany, Amerika mana cenderung tuh dene le tuh lah le. Jepun lah si de Korea, alung alor cenderung. Ya kene zan cium nama ni le, wen bo. Cenderung le tepat je, yang uca uca de malu tau. Teluna sahut ru teror nahl le lah le. Terus sesi itu kan ada. Jadi kita ambil terus sesi itu buat orang tendensi yang masih ada. Tapi terus ada investment mian lebi ya. Kita tanya juga tu senjata lebi. Umat senjata lo investment kalau alun luar apa. Tapi billioner ciri investment jero. Terus senjata le cenderung apa yang sudah uli bukai mah on senjata melu terus ada pihocara apa. Umat US kasu yang Coca Cola lo GE lo Dari MIAI lah loan ni awe. Ulu lejang lain ni so, air transportation, health sector, electricity sector, dari mah GIA MIAI involved ni awe. Alari we Europe kalau yang lain ada business issue awe. Okay. Dalam itu pun mah jangan dari tami lah. Mana yang pun mila je, engkau jadi ni mungkin mula pay korre. Tergegu nilang ala umah American suing, cik bapa ibu yang ramah tu ya di. Jangan dari tami lah cakar lo. Terus pegah suing mula, suing mula lagi. มีวันนึงอ่ะเลชีซีวายยินดีมีอะไรเข้ามาอามากันเจ็บบ่เนาะนี่สิลามีอามากันเจ็บเลยมีความมีตัวลู่สาวจีเจเนตบ่มีอะไรตุยเอาไว้แล้วแต่พอมาวันจีโรก้าสุยาบายนี่เนี่ยนั่งกันกันเนี่ยสั่งมีรูปยอดสุดสุดนี่ตัวซีอีโอเนี่ยแต่ไปอุบลไปเจอแล้วตัวเนี่ยใส่นี่เราเออสุยาบายก็กูเลือกเช่นเนี่ยฮานี่ตัวบายก็พี่นี่เด็กกิสซาร์ดีซีวายพี่ยังเล่นมือไปมาบ่กูเบียร์เจ้ากูฮาร์เจ้แค่เคลียร์สิละเจ้าโน้มีมีอะไรที่ไม่สิลาว New investment lawa le tapi masih sudah. Tapi negara ni negara ni investment kena lupa bahagian amakan je pih me agreement ni jenuh tujuh jawab le. Tujuh jawab terus tadi jawab apa dia masih itu. Tapi melu jenuh kena bila lupa mian investment kalau tu cehi nabo no. Tiga dolar investment kalau mungkin bisa sambil ni le. Nampak je ka cuma bayi ni mara tu nampak sahaja sangat aye political stability tu cici ne apa ini sih le. Tapi jenuh pih bahagian dari ya. Besua dek, suah deku, nanti ko owner luar apa? Jangan ulah jekin suah amuiri kami, jekin suah sajus sara ni owner luar eh, owner lalu kan dah cek cek review luar eh, telu hero hupi pebi, lama pebi dek suah memu hot dek cang, lusi asin lalu apa? Mau nak kaya nak jam esro, lalu lani barai, nanti ko arah jangan ulah si bidan legal aspek kare, ane jadi si deh, dah lalu jangan ni nampi sangye ni barai. Terubah kan lebih ya, kami aku nak biar buat tiga jenama. Beliau cuma itu tiga tahun. Cuma lebih ya, arbitration jangan beliau pilih. Terus investment itu beliau kagwe pinai melalui surat. Suara jangan aku buat melalui suara itu suara le itu luar itu. Jadi kagwe pilih pun harus lu tarik kuasa surat. Tu ala piat jenama, no. Ada lagi jenama lu ni ada. Lu jenama EU ni lu tarik sih de, US ni lu tarik sih de. China ni jenama lu cepat, Germany ni lu cepat. Dari ala jenama yakin lau. Jenuh berkali aku, tindin caca, lalu dah mahu shopping di nari, shopping di move lalu ni bal. Okay, jadi nak aku macam ni ada di awci, uzi tanari, uzi tanari macam ni bal. Mula, kunci tu suya apa ni ni, teman aku awal beli ni tema di, siapa yang beli beli ni pun dia ku, lalu tua me, tua si cari, lalu tua le. Tapi cuci ni ada mah, jadi dari tami lah, uzi tanasi, uzi tanasi, awci le ada mah, mah beli le de, tanar cuci ni le, lalu jawab le. Di lalu ni lalu apa ni bal, no, apa ni ni apa tu lalu.
Wanjiru ni ne belu kain tu efficient awal siwa le. Eh, jenok mana belu capacity building bo. Tahu jenok tu lalu dia biar pikir nan ni jauh tu ne duty bo. Pienari le piena wan, tak kahre lo le, oh jenok mian mana lo, apa pila nan dia bo no. Dudia asura lakukan le pih jen le pila mo bo. Jenok kain siwa le dah le kamyang le ti je. Ni bo mian mian zaga, acha institute, acha ojo system ne. Lelio ni tu institution ni pihak le. Jadi demokrasi ni ni lelio ni institution ni jenuh di town pilih deh tu, di south pilih, di south ni deh. Tuh lepe luar di luar pihro, di institution ni fitin pih me, manager ni luar deh. Air tu ane lepia. Tapi coba ni di institution si dole, aye manager ni di institution wayar kacero, di ane je karo. Besu am sufficient lah melu, jenotin eh, sesiapa me, terlupa jenot nala yang move lewa me. Kalau ti cing yua melu unyi kemana? Jenotin aro, si tool lali itu mien lebe, time itu te lali, ti yata kau lali itu mien, lebe jenot kuda jenot udah kupiu me biar, kaya saaten esya, kaya macam tu ati yasi de, kaya dene liza ngamre te cing, mene ngaza te cing maro. Alam nahl itu juga dua macam siapa, hebla, mian nahl itu niang kau ni juga. Tapi cuma tawalau nahl itu cuma lawan nama lelai cawan sah si dulu be, jenaruh letuai khodoh ama be. Jadi macam jenaruh forum ni, meeting ni, dialog ni, amian itu lupa. Amian itu lupa. Jadi macam kau ni lah, oh, ah allah aku jenaruh lupa. Tapi macam ludi lah, no. Okay. Nau di cakar lo di lesi publik apa ini ni? Suaya bank disawa. Nah, gu siwa itu kapan ni? Siapa siwa itu dekama? Poliga lengan ni lepik kawai. Papa pidu bank, suaya bank pidu bank lengan ni le nyai si. Di apa yang gua? Nau cakap, nau kuzo gu nengah jadi ni pun nampuri bal lawarom. Huma soin, na kunci bawa dari tema satu sektor bawa solusi. Guru dulu telinga lu lawat. Papa, ni masa tu lengan ni siwa. Di apa yang huri ni? Betul lu gua belu senar thale. Papa kau kau tu bini belu. Tiada, jenar level playing ground. All level playing ground. Thale lu betul ama. Telur madu oleh nanti orang sengaja kaya melayu, asyik dek lu level playing ground tu aja mau, tu aja masa di dua channel pihon sebi tu ama be, tu tu lebe, telur sembian je apa, quality kau nari tua lah me, senon tenir nari tua lah me, pihdu china dale, pihdu china de services se good si boleh, dari pih lah me lu, pih lu yang taro makan ni ni be, sembian ya me, telur si boy seni maro, si boy seni maro. Kamian show dua ini, kamian di bilang langsung sama. Kalau tu show show ni dah jadi, pihdu bayi lengan ni, suah bayi lengan ni kan, negara institution sih dia, kaima sih dia, sih bila nak kuah, tapak mah, lupa yang guna suah halu sih lor, tapak ah, polika lengan ni baga, sih biaya macam kekai om sih naik lah. Jenaruh gua, jenau lupa yang guna macam pihro, all level lean ground pih, ground pih, lean lau lah le, state owned enterprise sih lean lau lah le, pih itu ka, JB lau yang lau, PPP lau yang lau supaya tuaroh. Naga mas take own enterprise ya, total upahdua me. Aiyah mau bari pola ni so corporate, corporate asal tu deh, corporation ni pola me, poor corporation ni pola me. Dilo tu ni tuah biro, jono budget galah, balance budget piang move lau tuah mau. Tercah di jinan tu bawa, jinan ni tu bawa tanggul baru jare, kisah ini patelu jinwaro kalat ku show yau mana ni kita tapai mau. Nampai mana pulih ni dah mupai ni patelu orang jiblu pion ni mana. Jono ruku EIDI lau tu leh dah kemianti deh, EIDI jono ruku besar lau dah. Tahu ni aku di lama lama lah so EIDI jenar roha lulus le UPP tumbuh sih le soya eh yang ni le yang lengan sih ni ye sebab society dah le jenar poh UPP candidates tu jenar shalat poh poh macam ni dah le alam sih tapi aja ino di revenue pelau yar eh so boleh me jina soye lihat si huge hydropower forestry mining dari ni berjenar revenue pelau yar so transparent sih lah me. Rasu, air revenue dia ni, ceno anaga tu amaga, kaya leh tiga no win nengah lu hamil, hobla, air revenue dia ni piro, nengah lu ane ni panang wira ku tu jauh piro, dah time itu dia ni, lalu yare, elder si topa me, kaliri topa me, pinjarot ini tu me, welfare itu me, kaya leh tiba le, no win ane ceno namuna jura, why ane welfare lu dapat, si jauh garo oh transparent me, so dari ceno maburau. Ceno nasul ku macam mana? Aku macam ni, nampak nampak ni nampak sangat sungguh. Juga wajar me, suatu dalam me. Lo di bawah lo di bawah suaya bayangan ni, lo siapa ibu yang pelan pun bayang ni mah, biasanya buat ada cangkat.
နိုင်ငံသားတွေအစိုးရနာလေအဲ့ဒါပါပဲအစိုးရပြောင်းလို့ရှိရင်ပြောင်းသွားမလားဆိုတာပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီမူဝါဒနဲ့ပတ်သက်လို့ဒီပြောင်းအစိုးရပြောင်းသွားလို့ရှိရင်ရှိပြီးသားမူဝါဒနဲ့ပတ်သက်လို့ဘယ်လောက်ထိခိုင်မှရှိမယ်လို့အားမကန်ပြောနိုင်ဘူး။တရားဥပဒေသိမ်းမရှိတဲ့လောက်လို့ကျွန်တော်ထင်တယ်။ယခုအချိန်မှာဒီအစိုးရတက်လာပြီးတည်းကနိုင်ငံတကာကျွန်တော်တို့ကူညီတဲ့လူတွေအဖွဲ့တွေကအများကြီး
the Ghana sweat or Badula la, Dilo Pelua, Mave. That's an army boy. Total were poverty reduction. Pesua de Zina Lua Mave. Rural development, Lojama, Vietacho. Deframe Arum of Yamu. Strategy Arum of Yonaibu. Totalebe, technically Aron and Nevoparo, Pionaide. Tell you, Sare, not a gua. Tikima, General Ludamia, Longani Alua. Pidu Chabia Bima awareness low tired with Jao. Oh, Toto Memia. Pidu dibima, Pidu Nesunima loaded with Jao. A yellow abrupt change, though 180 degrees out of face off. My pin, I'm looking at him. Okay, when you go to Pitabi, I tell you, I demand. Thank you. Okay. Hey, Doctor, so we could be magazine season where our season told him, Bimetra, Sabi Dimbabi Walakia. English American style idioms to English are thing as a season good tin set pimava. D season go don't la tanga George Crone to tin set beat her variation. Minglava, make a don't English as season at choose about it. Chamala Tama. Minglava, welcome to English American style. I'm George Grow. Digni, American don't English as season. Came out of David at Cakes Glungo, Chicane, Idiom Adonwigo, Tim Pia Bimamo, Kubit Mao Zone, Tim Pia Bime, Idiom Adongaro. Piece of cake. Pipare, Salung Banga, P I E C E, Piece Ga, Bind by, OF of Gaye, C A K E, Cake, Game Mosuro, the quite hung yet, Diet, Dibegaro, came out the chat, a mam ho, came out the room, Pipare. D don't yet, Idiom Dibegale, Shimare, Game Mosuro. We need we, Mingla Zoundry, Sadapin, Canadri, Ma, Mabama Piare, they go, Chomine, Ayada, Shire, Gemu, New Pidam, Holule, Lurie Jaida, the Jasia, Nethesia, Sura Pibare, Dajang, Kuku, Kailu, Loyame, Dawenha, Gemu, the Botamesui, Lobiame, Ludwe, Bam Jibe, Luleline, Lubinine, Gisa, Mugu, Yinum Pura Pibare, Dinido, Lujinine, Lubida, Mu Pibare, Didone Badelu, Josh Gubide, Umago, Lila, Chijayama. My report from my boss today was a piece of cake. I finished preparing it in only a few minutes. Digini, Geno Sia the Mago, Sian Kayara, Lue Malvia, Minit Ninga Duin Geno, Bidware, Lodebe Yabare, George Rubide Umago, Tapido Nasin Chijayama. My report from my boss today was a piece of cake. I finished preparing it in only a few minutes. To take the cake. Pipare, Salumbanga, TO2, TAKE, to take a, Yura, THE, CAKE, the Kega, Kemo, Suro, the quite hung yet, Daya, Devegaro, Kemo, go, you light up Pipare. Kemo, Sura, Benyama, Pipi, Ludwe, three Tami Jare, Ya, Suro, D don't yet, throw it, idiom, Devegaro, a so, my baby, a gum, my baby, Ludwe go, three Tami Zide, Two jarret, type a pity, ya, bogo, damam ho, a pipe, sad pingu, saluda pipari. Chimaru, mima, pansgam, haro, shabby boshi. Dee don't ne batelu, George Gubide Umago, Lila, Jijayama. I've seen very good movies, but Titanic takes the cake. Chinote, go gown at Yoshuni, Chibude, Dabime, Titanic garro, type a babe, ya, ludibi, ya, bade. Umago, not how, nasin, Jijayama. I've seen very good movies, but Titanic takes the cake. Kuno soon Tim Jabi may idiom at the maro. Icing on the cake. Pipare, Salumbanga, I C I N G, Icinga, Gamugu, Lalesi, Bolole Yada, Shizide, Cream, Noom Line, the Jachune, Yorkaubi, Lotara, Pipare, O N Onga, Boma, T H E, the C A K E, the Kega, Gamu, Suro. The quite near diet, Dibegaro, Game Boga, cream a chu pipare, Game Boga, cream a chu, Suro, Sinzabe, Gina Mare, Nagoga, Gauni, Bida, Pide, Game Boma, Bo Yada, Shizime, cream a chugo, tate, sui, Kiz Gaya, Shebe Boshi,
တကားပေါ်မှာအချိုးရေးလောင်းတဲ့သဘောလေးဖြစ်ပါတယ်ဒီသုံးနဲ့ပတ်သက်လို့ Josh ကပြတဲ့ဥမာကိုလေ့လာကြည့်ကြရအောင်ပါ I was happy to see the movie star at the football game but getting a photo with her was icing on the cake ပေါ်လုံးပွဲမှာနာမည်ကြီး TV မင်းသမီးနဲ့တွားတွေ့ရတာဝင်းတာလိုက်တာသူနဲ့တွေ့ဓာတ်ပုံရိုက်ရတာ share ပါပဲလို့ဒီပဲရပါတယ်ဥမာကိုနောက်တစ်ခေါက်နားဆင်ကြည့်ကြရအောင်ပါI was happy to see the movie star at the football game, but getting a photo with her was icing on the cake. Cool, English American style American သုံးအင်္ဂလိပ်စာစီစဉ်မှာတင်ပြခဲ့တဲ့ idiom အသုံးတွေကတော့ piece of cake, take the cake, icing on the cake. တို့ဖြစ်ကြပါတယ်. English American style American သုံးအင်္ဂလိပ်စာစီစဉ်ကို VOA မြန်မာပိုင်းရဲ့ internet စာမျက်နှာပေါ်မှာသင်ခန်းစာစာဆုံးကိုစာသားနဲ့ဖော်ပြပေးထားပါတယ်။ဒီအစီအစဉ်ကိုရေဒီယိုကနေလည်းဖန်ယူနှาศင်နိုင်ပါတယ်။ VOA မြန်မာပိုင်းရဲ့ website လိပ်စာကတော့ burmese.voanews.com ဖြစ်ပါတယ်ရှင်။ Thanks so much for watching. See you next time on English American Style. English American Style English စာအစီအစဉ်ကိုအခုလိုကြည့်ရှုအားပေးကြတဲ့တွင်လည်းအထူးကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ကဲအခုတော့အပတ်စဉ်တင်ဆက်နေကြအစီအစဉ်တစ်ခုကိုအလှည့်ပေးကြရအောင်လားကောင်းပါပြီခင်ဗျာအနုပညာရှင်တွေပါအဝင်နိုင်ငံတကာအထင်ပေါ်ကျော်ကြားသူတွေရဲ့သတင်းတူတူထော်ထော်တွေကိုပြောပြပေးနေတဲ့တက်တန်အောင်သတင်းလောအစီအစဉ်လှည့်ကြပါပြီမာယီသနာကျော်ကတင်ဆက်ပေးပါလိမ့်မယ်ခင်ဗျာလက်တင်ပေါ်ပြင်မှာအရှက်ခီရာကလိုအပ်ချက်တွေရှိနေတဲ့ကလေးတွေကိုထောက်ပံ့ပေးဖို့သူထူထောင်ထားတဲ့ Barefoot Foundation အဖွဲ့အစည်းစဉ်နဲ့အခု၈ချောင်းမြောက်ဖြစ်တဲ့စာတင်ကျောင်းတစ်ကျောင်းဖွင့်လှစ်ပေးလိုက်ပါတယ်။နိုင်ငံမြောက်ပိုင်းကာတာဂီနာမြို့ကအကျောင်းကို Shakira ကကိုလံဘီယာတမရဂရောနဲ့အတူဖွင့်လှစ်ပေးခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်။ကျောင်းသား1900ကျော်လောက်ပညာသင်ယူနိုင်တဲ့အဲ့ဒီကျောင်းဖွင့်ပွဲကိုသူ့ရဲ့သားလေး Milan ကိုပါ Shakira ကခေါ်လာခဲ့ပါတယ်ရှင်။ကုလသမဂ္ဂရဲ့အထူးကိုယ်စားလှယ်ဖြစ်တဲ့ဟောလိဝုဒ်မင်းသမီးအန်ဂျယ်လီနာဂျိုလီဟာစီးရီးယားနိုင်ငံကဒုက္ခသည်တွေကိုကူညီထောက်ပံ့ရေးပစ္စည်းတွေပို့ပြီးတော့ပေးပို့နိုင်အောင်ရည်ရွယ်တဲ့ကုလသမဂ္ဂလုံခြုံရေးကောင်စီရဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်နဲ့ပတ်သက်လို့သူ့ရဲ့အမျှော်လင့်ချက်တွေကိုပြောသွားခဲ့ပါတယ်။လက်ဗနွန်နိုင်ငံကိုတွားရောက်ပြီးတော့ဘက်ကာတောင်ကြားမှာစီးရီးယားဒုက္ခသည်တွေနဲ့တွေ့ဆုံစကားပြောလက်ဗနွန်ဝန်ကြီးချုပ်ထမ်မန်ဆလမ်နဲ့လည်းတီးတန့်တွေ့ဆုံပြီးတဲ့နောက်မှာအခုလိုမျိုးမှတ်ချက်ချပြောသွားခဲ့တာပါ။ဘေရုတ်မြို့မှာကျင်းပတဲ့သတင်းစာရှင်းလင်းပွဲမှာအန်ဂျယ်လီနာဂျိုလီကစီးရီးယားဒုက္ခသည်အများကြီးကိုလက်ခံထားရတဲ့လက်ဗနွန်နိုင်ငံကိုနိုင်ငံတကာအတိုင်းဝိုင်းကပံ့ပိုးပေးတင်တယ်လို့ပြောသွားပါတယ်။စီးရီးယားနိုင်ငံကိုထောက်ပံ့မှုတွေပို့ပြီးပေးပို့ခွင့်ရရေးကုလသမဂ္ဂလုံခြုံရေးကောင်စီရဲ့အဆုံးဖြတ်ချက်ကိုရုရှားနဲ့တရုတ်တို့ပါပါဝင်ပြီးတော့ရှာရှာပါပါတညီတညွတ်ထဲထောက်ခံခဲ့ကြတာကိုရည်ညွှန်းပြီးတော့ဒါတွေလုတ်ပေးနိုင်လို့အခြေအနေပို့ပြီးကောင်းမွန်ထူးခြားလာနိုင်မယ်လို့မျှော်လင့်ကြောင်းဂျိုလီကပြောသွားခဲ့ပါတယ်။အထူးလုံခြုံရေးယူပြီးတော့ဂျိုလီကဘက်ကတောင်ကြားကဒုက္ခသည်တွေနဲ့လည်းတွေ့ပြီးတော့တွေ့ခဲ့တာပါ။အန်ဂျယ်လီနာဂျိုလီက2012ခုနှစ်ကစပြီးတော့ UNHCR ဒုက္ခသည်များဆိုင်ရာကုလသမဂ္ဂမဟာမင်းကြီးရုံးရဲ့ချစ်ကြည်ရေးတန်တမန်ဖြစ်နေတာဝန်ပေးခံထားရတာပါရှင်။ဒီသတင်းပတ်အတွက် TV မဂ္ဂဇင်းအစီအစဉ်ကတော့ဒီလောက်ပါပဲခင်ဗျာ။ VOA TV အစီအစဉ်တွေကိုနေ့စဉ်မနေ့9နာရီတိုင်းမှာအစီအစဉ်သစ်ကိုတင်ဆက်ပေးပြီးတော့နောက်တစ်နေ့မနေ့အစီအစဉ်သစ်မပြောင်းခင်အထိအကြိမ်ကြိမ်ထပ်မံထုတ်လွှင့်ပေးနေပါတယ်ရှင်။ VOA TV မဂ္ဂဇင်းအစီအစဉ်ကိုကြည့်ရှုခဲ့တဲ့အတွက်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျာ။ရှင်လန်းချမ်းမြေ့ကြပါစေရှင်။ရှင်လန်းချမ်းမြေ့ကြပါစေခင်ဗျာ။